King buk a ngah CD pathum vel. Eng ṭha khawp mai. Ṭheh hma lang, ṭheh hma lang ti cu. Ei, kan lang. Ei! Au pe au te patai zel. Oi! A patai ti ve za chu fian tu in lal au ve me a ngai zo ve na. Ole, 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 ole. Nge hi monu ni tu. Buatsaihna te kan nei nasa khawp a, tlangval Makhuma nia, ani phei hi chu. A tawh viau mai thei ni. Hei hi tlangval Hmangaihsanga a nia. Awm ṭha lo. Awm ṭha lo. A thi na. Mi pawi hei. Tlangval Sangtea. No, he lai mi hi. Tlangval Sangtea a nia. Mopa tur chu nia. A hmel ṭha teh mai nia. Chun hei hi, pu lo ni tawh ṭhin tlangval Aute a nia. Mente hi pangpar min khawisaktu chu a nia. Chun he lai monu ṭhiannu tur Dari, nula Dari. Ngaihzawng voi khat pawh la nei lo a ni hi. Nangte kha. Hei nula Mary. Ai. A nia. Na, hei. Zan tlai tawh thleng pawh hian hei min buaipui a ni hi. Ti maw? Leader tia. Alai vel chu tur ria khual kan sia. A lang fiah viau ang. Khampat lam. Malaysia pawh kuhva an la thial thei. Hei bai tur a nih hi. Lutuk te kha in ti hlauh ang e. Hei hi arsa tukin a fatu ten an ei tur. Hei hi kan monu tur a nih hi. Vawiin a changtunu tur a ni e. Hei, changtupa tur a nia. Khawnge. Ka lo huphurh rilru ve khawp mai, mi rawn phone te khan in maw, mahse rin lo takin hetiang hian kan hmang thei phei chu ka lawm ve tak tak a. Ka rawn kal thei a, rawn lawm ka lawm. Ka theih pawh ka ring em em lo. Nimin awm te kan chen phei sik, kan manager nu lungawi lo. A u dawng han sawh phei chu ring lutuk. Chavel han dah san vel te. Min rawn phone si lo nizan ah lah khan. Ti tu an lang ni hi a, kei ka awm an awm a, ei mawi thup. Off day chu eng pawh ni se kan chen phawt ang a, ka kal ngei chu ngaiin ka hria ka ti a maw. Chuan horror mani se. Tui fatu ho chuan ei ni hi. Zira, i ba, chawhmeh te kha i hlat lutuk nge. Ei aw, chi. Aw. Nakin te khan lo phone la dawn ni aw. Ruat hi mo pa tur mi. Kha la mi khan mo du ma. In chei nal ve sia ani tur ma kan ti che lai. Hi thla chu um hi. I thla mi kan lak dawn a. Eng maw? I thlarau. Eng maw? Hei thla kan awmna hi chu, tuna kan awmna hi chu 3E ni maw? Ni kan awmna chu 3C ah kan awm. A, B, C, D, E. Plastic. Elastic, elastic ni kha. Elastic. Elastic. Honda. A chhe lo tuk tuk maw? Ka phone chu. Phone charging. Na phone Sony kha maw ngai zai. Khata khan in i tuna Lalrinsang phone number kha. Khawi nge? In charging lai te chu Samsung lo. Samsung a mi an ni lo. Sony pawh Samsung pawh kha. Khawi a Sony hi? Kha, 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 Samsung. Hello. Aw, tunge ni? Aw, tunge ni ka biak? Mi sawm ta mem. Aw, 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 aw. Ani, Dahlia, aw, tan. Hei. Kawng fen nei lo mi. သူတို့မှာလည်း ထည့်ပေးတာတော့ ရှိတယ်။ ဟိုမှာ ဟိုမှာ ပေးပါ။ အဲ့တော့မှ ဒီမှာ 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 နေတာ။ 啊，谁对了？ New phone number zang e. New phone number. Tikhan zo maw? Ho. Barang ang reng em. MC and musician. Lo ti su. Ngai lo. Hello. Tunah chuan mipui kan za ding kan lo ding ang a, mo hruaitu hmuahna kan za ding kan lo ding ang. Tunah chuan kan za in lo ṭhu tawng le. Kan program kan kal hma in kan program tlem zawng siam rem kan duh a. He laiah number pariatna lawmthu sawina tiah khan hmeichhe lam tih a ni a. Kha laiah khan hmeichhe lamin an sawi hmasa ang a, chumi hnuah mipa lamin an sawi ve thung ang. A tawpna 12-na khan kalchhuah dan turah khan zungbun kengtu kha hmasa berah an chhuak ang a, chhungte leh mipuiin hnung kan zui dawn nia tih kha program siam ṭhat ngaite kan puang hmasa duh a ni. Tunah chuan kan program pahnihna kan kal ang a, mo hmuahna solo min neihsak turin Nula Suzy kan sawm e. Kumtluang atan ti ni. Chuan sa leh sang thuthlunna te nei turin mo leh mo neitu ṭhiante hmaah lo kal sela. Ṭawngṭai ang u. Hmangaihna leh ngilneihna avanga ṭhatna tinreng siam chhuak a tipuitlingtu aw kan Pathian, he mipa leh hmeichhia te hian tunah nangma hmaah an thu inthum tur te chu an inkarah tihngeh a a awm tlat theihna turin, i khawngaihna a ṭanpui leh Thlarau Thianghlim a nemnghet turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Duhtakte u, tunah heng mipa leh hmeichhia te hi kohhran dan thianghlim hmanga inneitir turin Pathian hmaah kan rawn inkhawm a ni a. Chu inneihna dan chu, chu ruatsan chu tipuitling tura mipa leh hmeichhia te chu dam chhunga inzah tawnin inhmangaih tawn tur leh thianghlim taka inhmang tawnna tur chu a ni. Chuvangin tu pawhin he inneihna hi pawnlang tak leh pawlawh taka hmang mai mai lovin, khun tak leh chik taka ngaihtuah zawkin a ruattu Pathian chu zah tak chungin kan lawh kan hman a ṭul em em a ni. Chutichuan chu inneihna dan anga innei tur chuan heng mipa leh hmeichhia te hi tunah hetah an lo kal ta a, kan zingah mi tu pawh heng mite hi chungtiang dan anga innei tlak an nih lohna hria in awm chuan tunah hian sawi ula. Tunah hetah in sawi duh lo a nih chuan tun hnuah chuan engtikah mah sawi ri leh tawh suh ang che u. Pathian kohhran dan thianghlim hmanga he inneihna turah hian daltu eng emaw in hriat chuan tunah hian Pathian hma ngeiah zep lova inpuang turin ka duh che u a ni. Pathian thu nena inrem lo inneihna chu Pathian samsuih a ni lo va, a mithmuhah dan tling a ni hek lo tih hre reng ula. Hi kha tiang tawk ang. Kei Tluankipsanga hian. Kei Tluankipsanga hian. Lalchhuanawmi hi. Lalchhuanawmi hi. Pathian kohhran dan thianghlim. Pathian kohhran dan thianghlim. Hmanga. Hmanga. Nupui atan. Nupui atan. Ka neihna turah. Ka neihna turah. Min daltu. Min daltu. Engmah awmin. Engmah awmin. Ka hre lo. Ka hre lo. Hmeichhia. Kei Lalchhuanawmi hian. Kei Lalchhuanawmi hian. Tluankipsanga hi. Tluankipsanga hi. Pathian kohhran dan thianghlim hmanga. Pathian kohhran dan thianghlim hmanga. Ka pasal atan. Ka pasal atan. Ka neihna turah hian. Ka neihna turah hian. Min daltu. Min daltu. Engmah awmin ka hre lo. Engmah awmin ka hre lo. A hnenah zawhna kan nei ang. He mi Lalduhawmi hi Pathian dan thianghlim ang zela i nupui tak atan nei turin, amah hmangaih tur leh thlamuan turin, chawimawia enkawl turin, i dam chhung zawng ama tana invawng thianghlim tur leh a dam chhung chuan nupui dang nei lo turin in tiam thei em? He mi Tluankipsanga hi Pathian dan thianghlim ang zela i pasal tak atan nei turin, amah hmangaih tur leh thlamuan turin, chawimawia zah turin, dam chhung zawng ama tana i invawng thianghlim tur leh a dam chhung chuan pasal dang nei lo turin thu in tiam thei em? Tunah, he hmeichhia hi a nupui atana nei turin he mipa hnenah hian thu in nge hlan che u? Keimah ka hlan e. A lawmawm e. Tunah chuan kut an suih. Kei Tluankipsanga'n. Kei Tluankipsanga'n. Nang Lalduhawmi. Tun aṭanga. I dam chhung zawng. I dam chhung zawng. Nuam pawhin. Nuam pawhin. Rawm pawhin. Rawm pawhin. Rethei pawhin. Rethei pawhin. Hausak pawhin. Hausak pawhin. Hrisel pawhin. Hrisel pawhin. Nuamsawm pawhin. Nuamsawm pawhin. Nangmah hmangaih tur. Nangmah hmangaih tur. Enkawl turin. Enkawl turin. Thihna in. Thihna in. Min ṭhen hma loh chu. Min ṭhen hma loh chu. Nupui dang. Nupui dang. Nei hauh lo turin. Nei hauh lo turin. Pathian dan. Pathian dan. Thianghlim ang zela. Thianghlim ang zela. Ka nupui tak atana. Ka nupui tak atana. Nei tur chein. Nei tur che. Pathian leh. Pathian leh. Kohhran ho hmaah. Kohhran ho hmaah. Thu ka intiam e. Thu ka intiam e. Kei Lalchhuanawmi'n. Nang Tluankipsanga. Tun aṭanga i dam chhung zawng. Nuam pawhin, hrehawm pawhin, rethei pawhin, hausak pawhin, hrisel pawhin, bawrhsawm pawhin, nangmah hmangaih tur leh i rawngbawl turin thihna in min ṭhen hma loh chu pasal dang nei hauh lo turin Pathian dan thianghlim ang zela ka pasal tak atana nei tur chein Pathian leh kohhran ho hmaah thu kan tiam e. Chuan mo zungbun kengtute, chuan zungbun kengtute an lo kal ang a. Pa leh, Pa leh, Fapa leh, Fapa leh, Thlarau Thianghlim hmingin, Thlarau Thianghlim hmingin, ka nupui tak atan, ka nupui tak atan, ka nei ta che, ka nei ta che, tih hriattir nan leh, tih hriattir nan leh, he kan inneihna, he kan inneihna, thutiam leh, thutiam leh, thuthlung nemngheh nan, thuthlung nemngheh nan, he zungbun hi, he zungbun hi, ka pe a che, ka pe a che. Pa le, Pa le, Fapa le, Fapa le, Thlarau Thianghlim hmingin, Thlarau Thianghlim hmingin, ka pasal tak atan, ka pasal tak atan, ka nei ta che ti, ka nei ta che ti, hriattir nan le, hriattir nan le, he kan inneihna, he kan inneihna, thutiam le, thutiam le, nemhnget nan, nemhnget nan, he zungbun hi, he zungbun hi, ka pe a che. Tunah chuan hming sign hun a ni ang. Tunah Ṭuankipsanga le Lalchhuanawm hi Pathian le Kohhran ho hmaah nupa ni tura kutsuihin chu an inneihna thuthlung chu tinghet tura thu intiamna zungbun te chu inhlanin kan za a mithmuhah an inneihna chu nemngheh a ni ta a. Chutichuan Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmingah chuan nupa pumkhat an ni ta tih mi zawng zawng hnenah ka hriattir e. Pathianin a zawm tawh chu mihringin ṭhen suh se. Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian chuan malsawmin hualhim che u rawh se. In dam chhung zawng pumkhatah awm zel tur leh khawvel lo la awm turah chatuan thlenga nun inneih nan thlarau lam malsawmna tinrengin vur zel che u rawh se. Amen. Chuan certificate kan hlan ang. Nupa in lo en dawn nia. Chuan mahni ṭhutna ah. Tunah chuan kan program angin kan kal leng a, program palina. Solo min neihsak turin Nula Dindini kan sawm nghal e. Ropui thei hle mai. Chuan kan program in kan kal leng a, program pangana MCF lam aṭanga lawmpuina pek hun. Kan thleng leh ta ni, salon hun a ni a. Inneite tanah pawh an voikhat inneihna a ni a, a suihtu tanah pawh voikhat ka suihna a ni. Kan tlangval lai in ti ve khanglang ila, college te kan kal lai chuan fiamthu hian a tanah hian ṭhianten min suihtir fo ṭhin a. Chutah chuan ka suih ngun khawp mai, mahse kha chu pastor kan ni lo a. Tunah chuan ka nih tak tak hnuah ka voikhat kut suihna a ni a. Ka tan chuan vawiin hi thil ni ropui, ni hlimawm, malsawmna ni a ni. Vawiin school ka kalna zirtirtute zawng zawng ṭhenkhatte ka hriattir tawh a, in thawhrah chu vawiin ah hian ka seng mek a, vawiin ah hian ka dam chhunga official taka mite ka kut suihna ni ni ka ti a, Korea rama awm kan pute hmun hrang hrang mite ka thawn kual a ni. Chu chu ka tan ni hlimawm, ni ropui a ni tih kha vawiin ah kan sawi duh bawk a ni. Le vawiin ah inneihna a nih angin Bible thu sawi ho leh ngaihtuah ho atanah Malakia bung 2 chang 16 daih hi kan chhiar ang a. Malakia chu Mathaia hma chiah Bible thuthlung hlui hnuhnung ber zawlnei a ni a. Chu lai Pathian thu sawi chu i han en dawn teh ang. Malakia bung 2 chang 16. In mak hi ka haw si a, Lalpa Israel ho Pathian chuan a ti. Mahni silhfen hnehchhiahna khutu hnen sipai hote Lalpa chuan a ti. Tichuan in nunna chu veng ṭha ula, in bum suh u. Vawiin ka sawi duh ber mai chu Pathian in in mak hi ka hua a ti. In mak hi ka haw si a, Lalpa Pathian, Israel te Pathian chuan a ti. Vawiin ah hian innei tawh zawng zawng ten in mak hi kan tum a, innei kan ni lo. Tumah hian innei reng reng hi in mak tum kan awm lo. Amaherawhchu in mak tawh zawng zawng hi va zawt ila, in mak tum a innei chu ni lo. Amaherawhchu in mak, inṭhenna an nunah a taka an chang si hi vawiin ah hian zir ho pawimawh hle. Bible ah kan en hian Pathian in in makna chungchangah tihdam lehna a sawi miah lo. Pathian in in mak turin mihring hi min buatsaih lo vangin a tihdam lehna, a thawidamna pawh Pathian a ruahman lo law law. Mihring kan tlukchhiat aṭang khan, mihring kan tlukchhiat aṭang khan in makna hi a lo tel nghal a ni. Pathian in mihring tlukchhiat hma khan ruahmanna a nei a, mahse a tluak inṭhen lo turin ruahmanna a nei a, mahse mihring kan lo tlukchhiat aṭang khan in makna hi a lo piang ta. A thawidam lehna, Thlarau Thianghlim tihdamna tel lo chuan in makna hi thawidam thei a ni lo. Chuvangin Pathian in a hua. Chuvangin vawiin ah kan sawi duh tak chu a nih leh in mak kan tih hi eng nge? In mak, in mak kan tih chu Mizo ṭawng chuan, Sap ṭawng chuan divorce ti a ni. Sap ṭawng chuan divorce, Mizo ṭawng chuan in mak. Hemi divorce, in mak tih hi Greek ṭawng chuan apolytikion an ti. Chumi awmzia chu eng nge tih chuan sipai kan tehkhin eng nge a fiah theih nan, sipai mi an ṭang reng rengin eng turin nge an inpek? Thi turin an pe. Sipai a lut reng rengin nung turin an pe lo. Thih huamin an inpe a ni. An lo thi lo hlauh a, an lo dam a nih chuan mi huaisen lawmman an la. Amaherawhchu chu thi tura sipai a inpe pa chu a va lut a, ral an do ta a. Chu ral an donaah chuan hmelma kha anni ai an lo turu zawk a, engkim engkimah an lo changkangin hneh rual lo tih a hriat veleh ka hnung ka let leh dawn tia thi tura inpe pa kha ral a lo vanga a hnung a let leh chiah khan chu chu ni mak tih awmzia chu. Nupa kan nih pawhin chumi chiah chu ni awmzia chu. Hmeichhia leh mipa kan innei chiah hi nung turin kan innei lo, thi turin kan innei. Chuvangin sipai ah mi a luh tawh phawt chuan thihna chu, thihna lo chuan a ṭhen thei lo. Nupa pawh, nupa kan nih hnu chuan thihna lo chuan min ṭhen thei lo. Mahse, keini chu nung turin kan innei tlat ṭhin hi. Ka duh dan hi ka nupui neih tir, duh tir tum sa ṭumin ka nei a. Ka duh dan hi duh tir tum sa ṭumin ka pasal hi ka neih chuan kan nung ve ve a, kha innsung kha divorce ti lo kalna san cu D ti hi pahnih tinak a nia, dai, D, D I, Vorse cu vision tinak a nia, two vision, hmuhdan ci hnih tinak a ni cu. Nupa hmeichhia in hmuhdan ci khat, a pasal in hmuhdan ci khat nih cun kha innsung kha keh lo thei lo a ni. Chuvang chuan, engvangin nge inmak hi Pathian a huat em em? Inmak ang thua khawvela thil na a awm lo. Vawiin hin ka sawi sei dawn, kan sawi sangin ka sawi sei dawn a ni. Pawimawh ka ti vangin. Inmak ang thua khawvela thil na Pathian awmin a hre lo. Mit ṭangphel, mitthi hi chu a na em em a, mittui nen kan thlah liam a, mitthi thlanah a ruang te nen kan ṭap a, mittui tla a, a thlan te kan siam a, kan hriat chhung chu kum hnih khat te chu thlanah kan kal reng reng. A reh mai a rawn rei a. Amaherawhchu inmak inṭhen erawh chu inṭhen anga khawi lai emaw i va kalin i va hmu anga i ṭhenpa nen khan a ni lo mi. Phum ve thei ni lo. Phum chu duh mah la i ṭhenpa nen khan phum thei ni tlat lo. A thi lo alawm, a nung tlat. Chuvang thingpui dawrah i tum loh pui i va hmuh khan i ṭhenpa, inmakpa, i ṭhenpa nen khan i thinah a na rawn chhuak leh ṭhin. Dawrah i va kal a, sungkal nguah i va kal a, i ṭhenpa nen khan i hmuh khan i thin na leh ṭhin. Chuvang chuan inmak inṭhen hi khawvel a aina awm lo. Chuvang chuan Pathian in inmak suh u, inṭhen suh u min ti. Chuvangin Mathaia bung 19 khan Lal Isua kha an zawt ta a ni. Lal Isua kha Farisai te khan an zawt a. Nupui ṭhen thiang a ni em? Inmak hi ṭhen, inmak hi thei a ni em? Mosi in engvang nge a phal si a? Pathian in a siam a ni lo, inmak certificate Pathian siam a ni lo. Tlukchhiatna vangin mihringin kan sualna vangin loh theih lo a nih vangin Mosi in a siam mai mai a. Chuvangin Lal Isuan inmak hi a ngai pawimawh lo va, inmakna a lo awm chhan hi pawimawh zawk a ni. Kan hrethiam em? Mi hi engvang nge an mak, in tumin an ma lo, tum loh pui in an ma a. Engvang nge an tum loh? Mipa in a tih tur a tih loh hunah le hmeichhia in a hmeichhia a nihna tur a tih loh hunah chu nupa innei tak mai chu an inma ṭhin. Chuvang chuan Bible in, he kan Bible hian mipa in a tih tur, hmeichhia in a tih tur fiah takin min zirtir a ni. Chu chu vawiinah kan zir ho tur chu a ni. Khati khan inmak chungchang leh inneih chungchang chu ni sela. Anih chuan mipa chu engti turin nge Bible hian min duh a? Kan nupa inneih tawh sa, chhungkaw hlim, chhungkaw nghet, chhungkaw bul ṭhut nghet kan nih thei turin mipa in a tih tur Bible in min zirtir leh hmeichhia in a tih tur Bible in min zirtir hi. Hei hi kan law a ni tawp mai. Kan law hi kan bawl pel chuan van sawrkar hi a hmuak nghal. Engmah sawi thei kan nei lo. Chuan van sawrkar in dan a siam hi zawh mai tur. Keini khan a ni lo, Pathian min ruahman sak a ni. Chu laiah chuan engtin nge a siam? Genesis bung 2 chang 15. Genesis hi ka arpui ka tih kha. Chhan chu pawimawh lutuk. Chhandamna innghahna, chhungkaw innghahna, nula tlangval innghahna hi Genesis hi a awm vek. Chu chu tunlai keini Malaysia khawvela kan hot tak mai chu kha kha a ni. Le Genesis bung 2 chang 15 ah ka chhiar ang a. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huanah chuan a enkawl leh veng turin a dah ta a. Pathianin mihring hmasa ber Adama kha khawiah nge a dah? Eden-ah a dah a ni. Eden tih chu eng nge awmzia ka sawi tawh ṭhin a, ka sawi fiah tawh lo pawh ni chu Pathian ang chhungah tihna a ni. Mipa hi Pathian ang chhungah kan awm tur a ni. Pathian ang chhungah i awm loh chuan mipa kha Pathian a hnen, Pathian ṭanga chhuak kan ni a. Chuvangin mipa in Pathian hi ka pa kan ti a. Mipa aṭangin hmeichhia kha a chhuak ve a, hmeichhia ten mipa hi ka pa min ti ve thung. Chu mipa chu Eden-ah a cheng tur a ni. Chu mipa awmzia chu eng nge tih chuan mipa father kan tih awmzia hi chawmtu, humhimtu, foundation tihna a ni. Ka sawi leh dawn. Mipa tih chu engmaw? Foundation tihna a ni. He inchhawng li innghahna hi hmuh theih loh ah khuan leh nghet deuh ah a va innghah a ni. Mipa ho ah hian sum leh pai kohhran ten kan seng tam em? Mipa ho tin dan atan ah ten ṭul lo ah kan dah tlat. A foundation a ngheh lo cun inchhungkhur kha a nghet dawn lo. Satan in a hlau ber chu Mipa ho inkhawmna biakinn ah a hmasa tlarah kan um a, ban phar a, kan nih dik tak Pathian kan fak bak a Satan an hlau hi a nei lo. Mahse, chumi chu ti lo turin Satan an ei nge mipa ho min bual at ve thung ti chuan, pa berin football hmingthang club pumpui an hming zawng zawng a by heart zut zut laiin Isua zirtirte 12 pawh kan hre leh thei si lo hi. Mak ve deuh chu ni tiro. Kan thluak a chak lo a ni lo. Football player zawng zawng a kan duh zawng chu mi 20 chu hi kan hre vek thei. Mahse, kan tete aṭanga Sunday school a kan lo zir tawh, Isua zirtir 12 te voi ni thleng kan la by heart thei lo hi. Heng a dang te hi a nia, pa hi Eden ah kan chen leh ngai a ni. Chu chu, voi ni ah hian mipa te u, Eden ah i cheng ang u. Nula, i pasal tur kha a hmel ah buai suh, a hausatna ah buai suh. Eden ah a cheng in, Pathian in Adam a kha nupui a pek hma in Eden ah a chen tir a ni. Tlangval, nupui i neih hma in Pathian fak a, Pathian a tui mi, thlarau a khat mi, rinna a nghet mi ni rawh. Chu in chhungkhur chu chhungkhur nghet a ni dawn a ni. A san chu Bible in min hrilh tlat vang a ni. A pahnihna ah chuan mipa chu eng nge tih tir tih chuan, Eden chu a enkawl tir. Enkawl tih hi cultivation, cultivate a ni. A ching. Mipa nula i neih tur a kha, nu ber, pa ber, nang kha in nu hnenah thil chingtu i ni. Chuvangin nula ho, in pasal tur dan in zawn tur chu, nangmah chawisang theitu, nangmah dinhmun chawikang theitu pasal kha i zawng ang. Mi hausa, mi hmelṭha, a nu le pa vang a ni ringawt i neih chuan, nangmah chawimawitu, nangmah chawisang theitu che ni chuang si lo a nih chuan, nakinah mittui nen i awm leh dawn a ni. I pasal tur atan nula i zawn tur kha Eden huan a cheng mi ni rawh se. A pahnihna ah chuan nangmah chawikang theitu, i dinhmun chawisang theitu che ni tur a ni. Kei kan nu hi, kei Bible school zirtirtu ka ni. Kan nu hi Bible school zirtirtu ah siam hi ka mawhphurhna a ni. Nu ber tawh i tling a ni. Mi te zirtir thei ni, chi ka tuk tlat alawm. Kan nu na zirtir char char mai. Vawiin pa ber chung tiang zel chuan kan nupui te hi chawisang a, chawikang a ti turin nangmah kha chi awm a ni. I nupui ah khan tuh ṭhin ang che. Eng angin nge i nupui hi nih tir i duh? Helai a awm ang kha i nupui fah ṭhin la, i nupui ah ching ṭhin la, i nupui chu nakinah reilote ah i duhthusam hmeichhia ang kha lo ni ang. Pathian in kan duhthusam hmeichhia hi nula min pe dawn lo. Nula i duhthusam lo kha peng cheng a, chu i duh lo duhthusam chu duhthusam chak a siam turin nangmah khan chi kan va a pe che. Nula chu hre rawh, i pasal tur atan i thlan tur kha nangmah chi ṭha theitu che, nangmah chawikang theitu te, nangmah dinhmun ṭha zawk, i dinhmun level aia hruaikang theitu che kha thlang la. Tunah nu tam tak te u, pa ber hnenah khan, pa ber, chi ṭha min duh teh, chi ṭha min duh teh, tiin zing ti te, mu suh tho rawh, chi ṭha min duh rawh, ti zak zak tawh rawh. Cucun mipa dik tak cu an lawm i, nu ho. A pathumna ah cun, Eden huan cu a enkawl le veng turin mipa cu eng nge ti vengtu tur a ni. Vengtu tur kan nih vangin hmeichhia aiin taksa ṭha zawk, ruhrel ṭha zawk min pe hi kan nupui te duhtawk a vuakna tan a ni lo. A ni em? Taksa cak, hrisel cak min pe hi kan nupui te humhimna tan a ni. Voi ni hi hre thar ang u. Kan nupui te biang le duhtawk a hremna tan a Pathian in humhimtu ah min siam hi. Thahrui cak zawk, ban tha cak zawk min pek hi kan nupui te humhimtu, kan fanau te humhimtu tan a Pathian in min duh vangin tha cak min pe. Kei hi cu hei hi duh tak maw kan te, kan nupui te hi a deuh pui pui kan bei deuh reng mai chuan Pathian in min pek chang hi a ni mi a. Kan fanau ten ka pa lo haw hi cun engkim hi ka thlamuang vek ka le an ti tham tur a ni. Ka fa lo khoi maw ka reng ang che ti khawpin pa hling cu a ni tur a ni. Cucu ni mipa dik tak Eden a um tur cu. Vawlei nula i pasal tur dik tak cu i a ku tawk tur a ni. A ku tham lo. Rul hmuah a, eng a sazu pawh hmuah mipa hmeichhia ai au ring zawk a nih chuan e, kha kha chu i rinchhan lo viau ang. Ni lawm i? Pangang hmuah nu ber ai pa ber kha hlau zawk a zuang vak vak chu mipa dik tak a ni lo. Mipa dik tak chuan khang zawng zawng kha nu ber hlau suh. Khawnge ka rawn ṭhial ange ti pangang pawh kha la miah nu ber hma khan ei ṭhial ṭhial tur a ni. Chu chu ni mipa dik tak chu. Chu chu ni hmeichhia ten kan duh chu. An lo ni hmeichhia. Kha kha ni. A palina chuan Pathianin hmeichhia la pe lo. Hna a pe. Tlangval, hna nei hmasa rawh, i nupui kha hmasa lo. Pathianin hna, nupui kha a pawimawh ti. Mahse, i neih hmain hna nei rawh. Hna nei rawh. Sum leh pai lak duhna nei rawh. Eng chhan nge chhungkua chawitu turin foundation hian thil zawng zawng a chawi vek. A chungkhuh rangva hian engmah chawi lo. Lu kan nih te kan te lu hian engmah chawi lo. Foundation engkim a chawi. Foundation nih i inchhung i fanaute education zirna an chuhsin an mawhphu an kawr i nupui a kawr hnuai a sam mehna a sam tikirna a hetna a zawng zawng kha i chawi vek tur. Chumi chu i chawi thei tur chun i chakna i tin dawn lo vangin Pathian ang chhungah Pathian chakna i mamawh hna i neih bawk a ngai. Chuti chauh chuan i inchhung khur kha a nghet ang. Chumi ni lo chuan divorce, inmak a lo thleng dawn a ni. Engvang nge? Mipa in a tih tur a tih lo va, hmeichhia in a tih tur a tih bawk lo chuan inmak ka duh lo tih satliah ringawt hian inmak lohna a thlen tir lo. Tih tur tete kan tih hunah chauh inmak pawh tum eng ang mah ila kan inma lo zawk a ni. Aw, kha kha kan hriat atan a hmeichhia ve thung inneihna chu nghet tak a ni, ṭhen thei ni lo kan ti kha, thisen a inzawm a ni kan ti. Ka sawi ngun tawh lei lengin ka hria a, a var pawh te pawhin awm mahna. A duh chuan mi rawn pan anga kan sawi ho leh dawn nia. Le hmeichhe chanpual ve thung. Hmeichhe chanpual ve thung chu eng nge ti, ti chuan chang 18 ah, tin, Lalpa Pathian chuan mihring amah chauh a awm hi a ṭha lo ve, amah ṭanpuitu tur awm, a kawppui awm mi ka siam sak teh ang. Helper, kawppui, ṭanpuitu a ni. Hmeichhia chu engmaw ni, boss hi mi ni lo, zirtirtu mi ni lo, hruaitu mi ni lo, inchhungkhur lu mi ni lo, tunge ni ṭanpuitu, tunge ṭanpui dawn? A pasal. A pasal chuan eng nge nei? Hna a nei. Mipa ho kan hriat tur bawk chu. Nupui kan nei a, kan nupui te khan min ṭanpuitu tur a rawn lut a. Nupui khan, "Eng nge ka ṭanpui ang che? Hna ka nei lo," i tih chuan i nupui eng nge ṭanpui ang che? Ṭanpui tur a hre dawn lo che, a ding reng mai. Hna nei rawh, i nupui rawn luh veleh i hna kha rawn ṭanpui thei turin, chu chu ni hna a pawimawh kan tih kha. Chuvang chuan hmeichhia chu ṭanpuitu in ni. I pasal kha keini chu hmeichhia reng reng chu dawngtu, mit a kal kan ni. Pheikhawk pahnih pathum an neih tawh pawn a dang an hmuh, a dang an duh zel. In ṭha an nei, ai ṭha an duh zel. Thla hnih vel an nei a. Hetah nu pakhat kutzungphun mawi tak leh phanat mawi tak kha an pa kha lei ve tur a phut tlat. Kutzung mawi tak leh pheikhawk mawi tak a nuai tel sui zungbun buntu lah kha kum 20 an neihna a ni tawh. Nangni thla thum thla li chauh in neihna a nia. In pa tan khan phurrit pe suh. Plastic pheikhawk a lei te chun pa ber lawmawm lutuk ti rawh. Ni lawm i, keini chu kan pa tan ah khan phurrit kan ti ṭhin. Ṭanpuitu i ni ang u. Ṭanpuitu i ni ang u. Hmeichhe fing chuan a kutin in sa a, maw, a ka in a humhim ṭhin. Keini chu kan ka in kan humhim lo. Hmeichhia chuan pa ber rawn leng a rawn awk, hawi kal bawk. Maw, eng i ti? I awm dan eng lo. An ti thuai. Pa ber tan khan in kha a khurbuk, ye te, in humhim na ni lo. Hei kha, lo ti duah tawh na chu. Pa ber tan khan in kha ngai awm lo lutuk. Chuvang chuan nu ho, pa berin biakinn te, thlarau mi viau ni si lo, a ngainat viau chuan ka chiang lo a ni ti kha sut lo. Biakinn kha a tan a sem zawk. Inn a ang khum reng a awm ai chuan nau va kal kha a tan a hlimawm zawk a ni. Chuvang chuan nu ber, malsawm dawn i nih chuan i ka kha chi tawp mai. Malsawm dawnna, in pa kha fak ṭhin rawh. In pa kha ṭanpui ṭhin rawh. Mipa, in nu kha ni khatah word 2000 ṭawng mi ni tih hria la. Mipa reng reng ni khatah word 5000 kan sawi ṭhin. In balance lo lutuk a nih vangin, i hna i kal chau pawh khan, in nu in nangmah nen in biak nghakin a lo awm reng tih hria la. Ka chau lutuk ti mai suh. In nu nen khan in be rawh u. Voi ni chu ka van ngai che, ka rilru om reng mai. Ti te kha i tiam u. Kei chu kan ti. Nangmah i thu thu mai lo, ka chau tuk, an ti. Nu ber khan a khua har ti ngai na ka lo phone a la. Tu maw hmeichhia kha an phone, dar 1 vel chun EC phone thei reng. Engvang nge pasal nen inbiak kan mamawh. Chu inbiak chun nupa inlaichinna ṭha zaw, inhmangaihna ṭha zaw, nupa nun ṭha zaw siam a ni. Voi ni hin tam deuh sawi ka chak. A tawp ber tan a kan duh chu. Nupa nghet kan nih theihna tan ah heng hi kan ti ṭhin ang. Nupa nghet kan nih theih nan kan nupa lai inchinna a pun theih nan i ṭawngṭai dun ang. Pakhatna, Bible i chhiar dun ang. A pathumna ah chuan thutlukna te i siam dun ṭhin ang. Chutiang chuan kan ti dawn ang, ṭha i ti em? Inrawn ṭhin ang. Panga, palina ah chuan biakinn te i inkhawm tlang ṭhin ang u. Biakinn te in kal ila, kut te in suih ila. Nupa te hi nu ber he lamah, pa ber he lamah ni tawh suh se. Mizo in kan tih dan ni lo pawn, tih dan thar, tih dan zawk nih chuan kan tih, kan nupa in kan thu ngat ang biakinn hma ni zawk tawh rawh se. A pangana ah chuan in nula, kan in nula laia kan inching ṭhin, kan inthlahlel ṭhin ang khan nupa kan nih tawh hnuah pawh hin sawngkang ruak lai kha mi kan ti kha, Times Square ah te, Baichhiar ah te, nupa hi inching ṭhin ang u. Aw, nu ber lo hei ka na lo, aw, inching te voi ni chu. Ti tur a ni, kan inching ṭhin ang a, kan inhmangaihna hi kan nula tlangval lai angin kan inhmangaihna hi kan tungnung tur a ni. Chuti ni lo chuan kan inhmangaihna zu rang a, kha kan nupa kha kan nupa nawn a ni. Voi ni a, mi inching ṭhin ang. Kan hmangaihna nge zel theih nan, Lalpan he inchhungkua tan a thar in malsawmna pe rawh se. Amen. Tunah chuan solo kan ngaithla leh dawn tawng a, kan program pasarihna tlangval Dingtea solo. Vawiin ah hin Lalpa ropui rawh se. Ropui thei ṭhak ṭhak hle mai. Tunah chuan kan program pariatna kan kal ang a, lawmthu sawina tih ah khan hmeichhe lam an lo chhuak hmasa ang a, chumi hnungah chuan mipa lam sawi ngai lovin an rawn chhuak ve dawn a ni. Tunah chuan hmeichhe lam. Vawiin ni ah Tluankipsang leh nula Lalchhuanawmi te inneihna thianghlim kaltlang a Lalpa leh a mite hmaa ding thei tura a khawngaihna min chantirtu kan Pathian hming a hmasa in fakin awm rawh se. Amen. Vawiin ni ah in hmaa ka ding thei hi ka lawm tak meuh a ni. Kan pastor in a sawi angin vawiin ni hi ka inkhawm hmasakna ber in hmaa ka ding thei hi ropui ka ti a, ka tan chuan hun hlu leh hun rangkachak a ni ti kha hmasa in kan sawi duh bawk a ni. Hmeichhe lam aṭanga lawmthu sawi tura pa dinhmuna ding tur hian ka tling lo em em a, hei hi tlem a zawngin han sawi ka duh a, pa dinhmuna han ding zo tur chuan Bible-ah eng kan hmuh kan tih chuan, John-a lehkhathawn pakhatna bung 3 chang 1-ah, "Ngai ro, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em, Pathian fa te min vuah ta hi," a ti. Tunah hian Pathian in a fa min vuah zawk a, pa dinhmunah chuan kan Pathian hi a ding a ni tih hi a chiang a ni. Chu mai ni loin, thawn 2 Korin bung 6 chang 18-ah, "In tan pa ka ni ang a, ka tan fanu fapa in ni ang," a ti. Vawiin ni ah mo leh mo neitu tan kan Pa Pathian hi fanu fapa an nih zia hi chiang takin ka sawi tel duh bawk a ni. Chuan, engvang nge ka sawi tih chuan, kha thu kha vawiin ni ah hianin in lamah a pa dik tak, ka pa Hminga te, ka nu Khumi te, Mamawi te, a unau te awm ve se, engtin nge an ngaih ang tih rilru ah mitthla a lo lang a. Chuvang chuan anni an awm si lo, keini kha dinhmun han ding tur khan eng kan ni si lo a. Mahse, englai pawn kan Pa in min awmpui avang hianin ka lawm tak meuh a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Chuan mipui vawiin ni ah mahni hun pawimawh te kalsan a, hetianga inneihna hlimawm tak mai ah min rawn hlimpui a, min rawn lawmpui avangin kan lawm em em a ni tih kha mipui hnenah a hmasa in kan sawi leh duh bawk a. Chuan fatute hnenah ṭhahnem ngai tak leh thlan tui luang zawi zawi a min thawhsaktu te hnenah tlanin kan sawi leh duh bawk a ni. Chuan a pathumna chuan solo kan zaithiam te hnenah khan lawmthu kan sawi leh duh bawk a ni. Chuan mo zungbun min lo siamsak a, min lo ngaihtuahsaktu te hnenah pawh khan lawmthu kan sawi leh duh bawk a. System leh computer te khang zawng zawng min lo bunsaktu te chungah pawh khan lawmthu kan sawi tel duh bawk a. Chuan pangpar thawntu min lo buaipui saktu zawng zawng chungah pawh khan lawmthu kan sawi. Chuan video min laksak a, hei, buai taka phi vat vat a min lo buaipuitu te hnenah pawh lawmthu kan sawi leh nghal bawk. Chuan eirawngbawl nana MCF in a phal taka quarter te min lo hmantir avang pawn kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. KLDC kohhran chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. Banner min siamsaktu chungah pawh lawmthu kan sawi a, a tawp ber atana MCM quarter ah he inneihna zawh ah hian tlawmngaiin in zavaiin chawhlui min kilpui turin kan sawm tak meuh cheu a ni tih kha hmanhmawh tak leh kim lo takin ka rawn sawi a, in zavai chungah lawmthu ka sawi a, hei ai hian kei aiin ka hnungah a mipa lam pang in lawmthu sawi famkim zawkin an rawn sawi leh tur a ngai ila. In zavai chungah ka lawm e. Kei cu Mizo ṭong ka thiam lo ruangah khan kanmah Falam ṭong in ka lo sim ding ih, Hiti vekin mauṭhitnak puai kan neih nain kanmah lam hi zianghman tuahmi kan nei lo ih nanmah monu lam ihsin hiti vek ih ziang tinkim nanmah nih nan tawlrel ṭheh ih himi kha tampi kan lungawi ti kha hmaisabik ka lo sim duh. Cumi ṭheh ah hi Ṭuankip Sang hi kan nu ih u nufa si, cun a pa si le kanmah thawn unau Tawain khuai kan si thotho. Sihmansehla kanmah nih hitawk ah zianghman tawlrel theinak kan nei lo ih hiti vekin nanmah nih, nanmah lam sawn in hi vek ziang tinkim a zate nanmah nih tawlrelnak in hiti vek mauṭhitnak nuam tak hi nan tuah thei ruangah tampi nan hmaiah ka lungawi zet timi kha ka sim duh pa can in ti ruangah khan. Cun anmah Ṭuankip Sang te thawn hi kan tong a lonak hi kum rei mi si lo, kum 10 rei mi si lo ih tuah kha mi an rel ṭheh ve. Nangmah nih khan na passport in hitawk rat theinak in tuahsak thei ding maw in rak ti. Aw, si a, cuvek cu lungawi um si, ka ti khami khin. Tu hiti hi kan tong aw theinak si, kanmah tla le kanmah tla kan ngai aw zet ih kum reipi tong aw lo kan si, a nu le pa la hmanseh ding kan duh zet nain sinain cang thei lomi thil a si ruangah khan ramdang le ramdang kan umnak ruangah hiti vekin mipa lam ihsin kan santlai lonak hmuah cu in ngaidam uh ti kha ka lo sawm duh. Ka lo sawm duh a si cun, himi ṭheh ah hitawk ih rami hmuahhmuah tui rawl, ti le rawl ei ding kha zohman ṭum lo tein nan kin cio ding ti kha ka lo sawm duh bia a si. Cun ka sim thiam lomi le ka ṭong thiam lomi le cun ngaidam uhla, hiti vekin nan tuahmi parah tampi ka lungawi timi kha ka sim duhmi a si ih nan zaparah Pathian thluasuahnak um ko seh. Amen. Solo, Green Gospel. Tiang a pasal ṭha tak mai a hmuh hi ka lawmpui tak zet a ni. Ka sawi, ka ṭawng leh duh an in hlau em em a. A chhan chu ka kap leh vak dawn a. A thil te hi phusa, a phusa viau ang, mahse, ka insum deuh in ka hria. Chuvangin sawi tam vak ka tum lo ang a. Vawiin ni ah a nupa hlim taka an inneih hi ka duhpui a. Chuan fate neiin hmelṭha tak tak anmahni ang an neih ṭeuh theih nan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Chuan ka hmaah khan inneih hla an rawn sa duah tawh a. Kei chuan in tih lo dan ang deuhin ka lawmpui em avangin, Pathian hla pangaiin ka rawn lawmpui dawn a ni. Hmangaih Pathian in si tih hmangin. Aw Lalpa, he khawvela hring ka chan chhungin ka nunnak te ka dawn kir ṭhin a. se. Kan zate ang le, si hnuah khan awm ang. Sak a, inneihna hlimawm tluang tak a min hmansak avang lawmthu kan hril a che. Vawiin ni ah inneite hnenah i van tukverh te hawng a, malsawmna, fangau malsawmna, an nupa hlim le zualna in hmangaihna le an nupa hmang a Lalpa an u le naute, nu le pa le chhungte zawng zawng tan ah malsawmna i cantir dawn avangin Lalpa i hming kan fak a lawmthu kan hril a che. Vawiin a lo kalkhawm zawng zawngte le monu te chungah kan Lalpa Isua Krista khawngaihna le ṭhatna, Pa Pathian hmangaihna le Thlarau Thianghlim pawlna le cencilna, kaihhruaina le duhsakna duhawm tak mai chu tunah le chatuan in a tharin lo thleng lo awm zel rawh se. Amen. အမြဲမွေးလို့ထား ကြောက်လာပါသည်။